Aallakaatitaq Grønlandsbankimiit Air Greenlandimiillu aningaasalerneqarpoq. Aap, Nuummi Illorsuarmut Inussiimmut tikilluaqqiiti aajukua ullumikkut unamminermi kingullermi unammisassat piareerluinnarput tassa angutini Nuuk Nuumminngaanneersut aappaluttunik tujuuluaraqartut unammissallugit SAK Sisimiuninngaanneersut Qaqortumik tujuuluarallit. SAK-kormiullu takanna makitsinermi ajugaasimagamik aallartittussatut piareeqqapput. Siulliullugu unammisassat taagupallassinnaavagut tassa Nuummi nummer 1, Mathiu Hansen, 2, Aputsiaq Bjerre, 6, Alipaaq Lund Serritslev, 9, Henrik Kreutzmann, 5, Aqqalunnguaq Aker Rasmussen, 3, Christian Rosenbjørn, 7, Peter Barlach Christensen, 8, Inuk Ostermann Sørensen, 4, Jørgen Madsen, 10, Gustav Ostermann Egede, 11, Ivik Sarkov, 12, Dan G. Nielsen, 16, Ulloriaq Sandgreen, kiisalu Simon Thorup, nummer 14. Taava SAK-mi nummer 1, Nicky Davidsen, 2, Nukannguaq Salomonsen, 3, Finn Lynge Frederiksen, 4, Frans Lennert, 5, Miki Brandt, 6, Søren Kreutzmann, 7, Jorut Salomonsen, 8, Nick Andreasen, 9, Inuuteq Silassen Dahl, 10, Ludvig Svendsen, 11, Jafet Davidsen, 12, Aqqalunnguaq Lennert Jensen, 13, Gert Johansen, kiisalu 14, Nuka Otto Thomsen. Hans Peter, ukua qanormita uku arnat siuliani naapittut isiginnaakkagut pissanganarluinnartumik unammisut assigiissanerlutik pissanganassisaat ukualu? Tassa unamminermi siulleq aana ulloq siulleq unamminera apeqqutaalluinnarpoq piareersarsimanera naasili qanoq ingerlasimanersoq taava, tassami akeravissuit immaqa uagut aamma nalunngilarput uagut unammisaleqqaaratta immitsinnut illit SAK-mi uanga NÛK-mi Nuummi ilaa. Taamaammat akerarissuaviuttuaannarput ukua, Nuuk SAK-lu. Kisianni oqaluttuarisaanermi ukua unammigaangamik sakkortuumik unammisarput taavalu apeqqutaalluinnassaaq kikkut aallartilluarnersut tassalu massakkut Nuummiut aallartilluartorujussuupput assersuinerminni kisianni aamma saassussinerminni. Aputsiaq Bjerre. Nummer 2, Nuummi isertitseqqaartuuvoq. Uani takusinnaavarput immaqa, arsartuaq pingaarnerusoq Gustav Ostermann Egede suli kissassilluarsimannginnami arnanut sungiusaasuugami aatsaannguaq aatsaat naammassimmat kissassilerami isersimaqqaanngilaq. Suu. Kisianni Nuummiut, siornamut naleqqiullugit arsartut pingaarutillit arlallit ukioq manna ilaanngimmata immaqa siornarmi sakkukinnerulaassapput. Suu. Tassami taanna annilaangatigilluarsinnaavaat Nuummiut, imaappoq sanngeequtigalugu. Taava aamma nalunngilarput, sungiusaqatiginiarnerminni ajornartorsiuteqakujussinikuusoq ukioq manna. Taamaammat imaassinnaavoq taanna malunniuttoq unamminerup qeqqata missaani imaluunniit, immikkoortuata aappaani malunniunnerusoq kisianni massakkut assersuinertik sakkortuumik ingerlappaat, taavalu aamma aalassarillutik taava pissanganarpoq taanna attatiinnarsinnaanera. SAK-kormiut siumut sukkasuumik saassussipput Ludvig Svendsen sinaanut. Isertitseriaraluarput. Inuuteq Silassen Dahl målilli napasuat eqqorlugu. Tassami arsartut ukua eqqaalaassagaanni arlaliupput, soorlu, Nuummi ukioq manna arsaqatigilaartagarput utoqqasaanngikkaluartoq SAK-kormiut naammaqutigalugu massakkut, ilagivaat arlaatigut aamma amigaateqarsimarpasipput, Sisimiormiut. Suu, arlallit. Kisianni aamma Nuummiut. Suu, aamma Nuummiut, aamma taamatut inissisimapput, naammattusaaniarlutik. Ilaatigut ukiup naallugu sungiusaqataanngikkaluani ilaqarput. Immaqa takussutissaalaarpoq, immaqa tamarmik tamakkiisumik sungiusarsimanngitsut. Taamaakkaluartorlu pissanganartumik unammisinnaapput. Taamaappoq. SAK-kormiut. Miki Brandt. Ilummut. Appakaanniarsarisoq, tarneqarmat 3 meter. Nuummiut siuaqqangaatsiarput assersuinerminni, inuit pingasut 3 meter missaani, inissisimallutik. Taassuma iluatsissappat aalassareqqissaartariaqarput tamarmik. Taamaanngippat imatut pisoqassaaq. Suu. Tassa iserfigiuminartorujussuanngussapput. Suu. Sanimut ikioqatigiittanngikkunik taamatut siuaqqanerminni SAK-kormiunut chancerpassuit pinngorsinnaapput. Suu. Illuatungaani takusinnaagigut aamma titarnermeeqqannerupput Sisimiormiut, SAK-kormiut. Taakkua taassuma piumasariinnarpaa imaluunniit piumasaqaatitaraat taanna iluatsissappat siuartunut soorlu aatsaannguaq massakkutut siuartut saassussisut naapiaarnissaat akornusersorniarlugit tunniussinerani imaluunniit måleriarnerani. Titarnerup killinganut tunniuteriaraluarpaat. Piareersimaffigisimagamikku Nuummiut arsaq pissarsiarivaat. Tassa Nuummiut uku arsariaasiat sukkasuujuvoq imatut nukersorneruallaanngitsoq taanna iluatsissagunikku arsaq sukkasuumik tunniuaannerusariaqarpaat forsvarinut anguneqatinnaveersaarlugu. Malunnartumik soorlu nukimikkut amigarnerulaassasut kisianni uani Sisimiormiut anisitaasoqarput tigummivallaarnera pissutigalugu tassa oqaatiginiarigaanni nukeqannginnerugunik taava isernissaminnut immaqa nangaanerusinnaapput oqigitinnissartik imaluunniit arlaatigut ajornanngippallaamik unitsitaanissarsi eqqarsaatigalugu taamaammat sukkasuumik ingerlatsissagunik ukua assersuisut piiarsinnaavaat. Taamaalilluni amerlanerulluteqarnertik iluaqutigalugu Nuummiut sinaatigut isertitseriarnertik iluatseqaat. Tassalu Inuk Ostermann Sørensen isertitsisoralugu. Unammisut naligeqqilerput tamarmik marloraarlutik. Suli atorpallaarneqanngilaq målmandi anisikkallarlugu arsartumik isertitsilluni ikinnerunermi ukunani unamminermi siuliini aamma. Arsaq sulitippaat. Nuummiut amerlanerugaluarlutik ikinnerussuteqaleraluartut assersuinertik allanngortinnagu iluatsippaat aalajangiusimarpaluppaat taamatut assersuinnassallutik qanorluunniit pisoqaraluarpat. Illuatungaanillumi aamma Sisimiormiut iluatsitsissagunik, SAK-kormiut iluatsitsissagunik taamaattumik assersuinermut aamma aalassaриttariaqarput. Suu, uninngaannarunik utaqqivallaartarunillu iluatsitsivallaarnavianngillat. Sanimut ikioqatigiilluartariaqarput. Nuummiut isumalluutigisartagaasa ila tassa aamma isersimavoq kissalluariarami. Gustav Ostermann Egede. Takanna. Taqqanu isersimavoq, takusinnaavarput. Sekundit 10 qaangiuppata SAK-kormiut tamakkeqqissapput. Svendsenip isertingaalluinnarpaa. Målip napasua eqqorlugu. Aallartinnermi unammilluarput, 7 minutsit, 8 minutsit tungaanut ingerlapput tamarmik marloraarlutik målerpassuunngillat aallaqqaataaninngaanniit. Suu, malunnarpoq aamma forsvarimi tamarmik ilungersorluartut. Soorlu aallaqqaataani eqqaagappoq siornami naleqqiullugu Nuummiut arsartut pingaarutillit arlalippassuit annaanikuugamik. Gustav Ostermann Egede. Toqqanut appakaatereerluni isertitsivoq Nuuk pingasoraartillugu. SAK-kormiut suli. Nick Andreasenertaa mianersoqqussummik tunisippoq aatsaannguaq marloriarluni. Gustav Ostermann Egede tigumminera saneraatungaaninngaanniit pissutigalugu tulleriiginnarpoq. SAK-miut tuniorput. Miki Brandt, Titarnerup killinganut. Tunniuppaa nummer 8, Nick Andreasen. Ilumut appakaanniartoq Gustav Ostermann Egede tigummineqarmat straffe. Mianersoqqussummillu tunisilluni. Unammisut tamarmik pingasoqarput. SAK-mi Nukannguaq Salomonsen straffemik isertitsivoq. Saamiata tungaanut, saassunnertittalerpiata tungaanut ingerlassartik. Gustav Ostermann Egede qeqqatigut. Aatsaannguartut assigiiaartassaqajaavinik Gustav Ostermann Egede isertitseqqippoq. Qeqqani assersuisup siuarnera iluaqutigiinnarlugu iluatungaatigut, iluatungaatigoorlugu iluatsippaa. Suu, SAK-miut ataaseq naammanneq ajorami ilaannikkut sanianiittut ikiortariaqassagami ukuutak unitsinniassagunik sukkallunilu måleriallaqqikkami. Suu. Taanna immaqa iluarsiniassallugu eqqartortussaassavat. Sinaanut. SAK-mi isertitsivoq. Nummer 9, Inuuteq Silassen Dahl, unammisut naligiiseqqilerlugit tamarmik sisamaqarput. Nuummiut tassani assersuisuani tikinneqannginnami atorluarpaa. Periarfissaqanngivissoraluarluni periarfissaneriataarpoq assersorneqarpiannginnami pissutigalugu. Assersuinnaanik pingajussaa saassusseriaaseq atorlugu. Gustav Ostermann Egede saamiata tungaaninngaanniit qeqqata tungaanut ingerlalluni taamaalinerani titarnermiittoq. Saamiata tungaanut ingerlasarnerani periarfissaq ammartuaannartoq massakkut ingerlappaat. Nuummiut iluatsitseqqalaarnerannut uani imaattumi assersuinerminni aamma aallaaviuvoq soorlu Sisimiormiut SAK-miut avataaninngaanniit isertitseriallaqqissunik ungasianinngaanniit amigaateqalaartut, taamaammat imaaliallaannaq målersinnaanatik avataaninngaanniit. Inuuteq Silassen Dahl isertitseraluartoq Mathias Johansenip asserpaa. Aallaqqaataanik. Kisianni aamma omgangimik ingerlatseqqipput. Erik Saakov isertitseraluartoq, SAK-p målmandiata asserpaa. Aatsaat sukkasuumik siumut saassussinerminni SAK-mi Inuuteq Silassen Dahl isertitsivoq. Unammisut tamarmik tallimaarput. Arnartamissut naligiinniarunik unammineq pissanganavissinnaavoq. Angusaqattaatiinnarlutik. Suu. Tassami aallartilluarpoq unammineq, kukkunerit annertunngillat tamarmillu assoruullutik. Taamatut ingerlaannarniaruni pissanganarataannaavoq. Eqqartorneqarsinnaavoq, ja, ja. Isiginnaartut aamma qasuariarfigivaat, titarnerup iluatungaaninngaanniit assersunnginneraa. Siggajaanngikkunik. Titarnerup killinganik. Christian Rosenbjørn pinneqanngitsoq. Gustav Ostermann I tunillualaavippaa. Christianilu isertitsivoq Nuuk arfinileqartillugu SAK tallimaaqisut. SAK-miut tuniorput. Nikolaj Salomonsen, Miki Brandt, Finn Lynge Frederiksen, silataani sumi ingerlatsipput. Tassani Hinnariup Kreutzmannip Miki immaqa driblernerani akornusersornerusinnaagaluarpaa. Miki nukittunerupasikkami timini atorlugu pulaniannginnerani periarfissaq annikinnerusimassagaluarpoq. Straffilerpoq Nukannguaq Salomonsen. Siulleq isertereerpaa, aammalu aappaa isertillugu straffit. Tassami aamma ikiorneqassaguni, ila, ikiorneqanngikkuni imaattoq arsaafferujorujussuaq illersuerfigisariaqassagamiuk kisimiilluni, taamaammat aamma ikiorneqarnissaa pisariaqarpoq. Illuatungaani aamma SAK-miut allanngortitsisimapput assersuinerminni tassa siuaqqanerullutik. Aatsaannguaq iluatsitsinerani siullermik Nuummiut aallaaviuvoq. Taanna qeqqaniittup iluamik assersuinngikkuni tunuatungaani inissanik ulikkaalertarami imaluunniit pinittarami, taamaammat apeqqutaavoq arsap ingerlanera sukkassusialu qanoq innersoq una assersuineq iluatsissappat. Unammisut tamarmik arfinileqarput, minutsit 15-ingajaat immikkoortut siullermi ingerlareerput. Arsaq kataasuuseriarlugu tigoqqinnera taanna pissutigalugu dommerit siggartariaqaramik siggarput. Team timeout, SAK. Taalaassooq qanoq iluarsiissuteqarniarnersut, sungiusaasuat Felix Dahl. Taanna Gustav ingerlaannaq siuarfigineqarilaartassaaq, arsaq tigunngikkaa siuarfigineqarilaartassaaq, sinnera tulaannassaagut, tulalluta. Ajoq, 2-miipputit, arsaq tigunngikkaa siuarfigerilaassavat, eqqaamallugu timit. Timaat aaffaaniitissavat, kanunga sisutinniarsarissavat, uunga allaannaavippoq ilummut. Ai, Guuta takkukkaangat cross-delerluta, ila, sukkuussanersoq uagut aalajangissavarput, ila. Angrebimilu sivitsorlugu, takisooq. Ai, fint. Angrebimi misilittalaarsiuk bak overgang. Ila, Miki overgangertillugu. Fløj atortarniarpaat. Ha? Fløj arsaq atortassanngilaat. Ai, ajunngilaq. Suaniikkami Fløj. Siuaqqajaanaveersaaginnassaaq Fløjini. Akisunaat, akisunaat. Qiviartarlugu Fløj. Ila. Aamma. Hej. Tassa ilimagisatsitut Guutak qanoq unitsinniarnissaa eqqartornerugaa uani unillatsiarnermi. Tassami unitsinniarnissaa massakkut iseramili tullerisiinnarlugit målernera taanna unitsissagunikku ajunngitsumik iliorniarpalupput. Illuatungaanillu saassussinerminni aamma ukua sinaaninngaanniit arpatillu tassa imaluunniit avataatungaaninngaanniit sitarnermut iserlutik periuseqarniarput massakkut taannalu una siuaqqanerata ajoqutigisinnaavaat iluamik iluarsinngikkunikku taanna assersuinertik Nuummiut. SAK-miut siuarniarsaralutik saassussipput, tamarmik arfinileraqqapput. Miki Brandt, Nukannguaq Salomonsen, qeqqatungaanut aammalumi iluatsillugu. SAK-miut arfineq-marloqarput. Nuummiut arfinileraqqasut. Tassani, tassa aamma Nuummiut kisimiittarnermut inuataasa assersuaramikku kiortissaqarpiarneq ajoramik sanimut. Ajornannginnerlugu taamaammat Nukannguaq Salomonsenip isertippaa. Sumi qeqqaniittut akornusilaaginnarneqarpoq kisianni inuuttoornissaalu naammalluni assersuinermini. Uani Nuummiut tassa unamminerup una massakkut ingerlalaareernerani Taanna aallaqqaataani eqqartugarput sungiusarsimanerup qanoq annertutiginera. Kukkussutit assigiinngitsut takkussuukkiartulerput malunnartumik, aallaqqaataani 15 minutter siulliit takuneq ajukkagut takkussuutissattaalerput. Imaassinnaavoq aamma qasunermut tunngassuteqartut. Ukua isersimasut eqqarsaatigalugit taamaammat naatsorsuutigissavarput ukua assigiimmik taamatut sungiusarsimanngikkuni imaluunniit sungiusarnera killeqarsimaguni unamminerup ingerlanerani kukkussutit amerligaluttuinnassasut. Taamaakkami. Nuummi Erik Saakov minutsini marlunni Miki Brandt tigummiamiuk anisinneqarallarpoq. Gustav Ostermann arsaq tillippaa. Gustav Ostermann Egede isertitsivoq uani tarriilsinnaanera takusinnaavarput. Niu Miki attortooramiuk Gustav orlusoq kisianni piareerpasinngimmat. Anartumillu ajornerusumik pisoqanngimmat. Unammisut tamarmik arfineq-marloriarput. Minutsit 17 ingerlareerput. Frans Lennert, Finn Lynge Frederiksen, Miki Brandt. Ikinnerussuteqarnerani periarfissagaluarpoq tassa sinaanoornerusunit imaattussalluni kisiannimi aamma una ajunngivikkaluarpoq. Taamaattorli ikinnerussuteqarnertik iluatsissagunikku massakkut marlunnik siuarfigivaat, iluatsitsiffigivaat taamaalillutik Sisimiormiut iluaqutiginerusinnaasaraluaminnik annaasaqartutut oqaatigereersinnaagunarparput. SAK-miut imatut aftaleqarpasinnginnamik, amerlaneruneq, tassami isumaqatigiissuteqarpasinnginnamik qanoq iliortassanerlutik. Amerlanerunerminni taamaammat immaqa ulapittoorpallaarlutik arsaq annaasaqattaarpaat. Takanna SAK-miuni Søren Kreutzmann isersimavoq. Suulut sukkasuukasiugami aamma aqutsillaqqillunilu pissanganassaaq uani unamminermi arlaannik iliuuseqarsinnaassanersoq. Arsaq annaaqqippaat. Titarnermut tunniuteriartaramikku immaqa periarfissaq avataaniit måleriarnissamut annertunerugaluartoq. Taavalu maluginiarpara aamma qeqqata tungaatigut. Sinaanut ingerlannagu kisianni qeqqata tungaatigut uffalu amerlanerussuteqarlutik. Suu. Sekundit pingasut qaangiuppata Nuummiut tamakkeqqissapput. Aajuna. Jørgen Madsen iserpoq. Gustav Ostermann Egede. Kisianni kukkullattaaleraluartulluunniit unammineq ingerlavoq imatut paasillugu pissanganassusia suli attappaat, suli angusaqattaapput, siuartoqavinngilaq, ajutoortoqavinngilaq, taamaammat taamatut ingerlaannarunik naligiikkaluttuinnarataannaapput unamminerup naggataarnera. Finn Lynge Frederiksen ungasianiit inissittuulaarlugu isertitsivoq. Unammisut naligiiseqqilerlugit tamarmik arfineq-pingasoraarput. Minut 19. Immikkoortoq siullermi muminnissaq sioqqullugu ingerlareerpoq. Nuummiut saammittaqannginnamik immaqa ajornartorsiutigilaarsinnaavaat taakani talerpiata tungaaninngaanniit ulorianarnera annikinnerugamik saamiata tungaaninngaanniit. Ulapiummertorput Nuummiut uani. Dommerit assatik siaarlugit tassiusiullaamik saassussinerata nalunaarniarlutik kisianni tassanngaanniit arfinileriarlugit tunniussisinnaagaluarput ingerlaannaq måleriartariaqanngillat. Taamaammat periarfissarsiornertik iluatsippallaanngilaat ulapiummertoorlutik. Illuatungaanilli. SAK-miut Qulatilaarami ataaseq ingerlaannaq tikinneqanngivilluni. Oqaloqatiginnginnamik Nuummiut illersuinerminni tamannalu immaqa pissutaalluni sungiusaasuata Thorkild Jensenip team timeout tunniuppaa, tusaalaassavagut qanoq oqarniarnersut. Du dækker fremme. Vi forsvarsmæssigt, når de kommer i fart, så skal vi jo bare frem til dem. Vi må ikke stå og afvente. Så nu tager vi et skridt lidt længere frem, okay? Angrebsmæssigt skal vi op i 7 mod 6. Vi kan prøve. 7 mod 6. Vi prøver lige, ja. Ikke? Abu er klar igen. Ja, så det er fint. Vi har også så lang tid. Du går ind på stregen. Ja. Du løber ud som den første. Hvis du ikke når ud, hvis det er dig, der skyder, så er det dig, der løber ud. Okay? Jeg tager center ved rundgang. Ja. Ude rundgang er altså så. Ja, lige præcis. Hey, drenge, hey, kom nu! Kom nu! Vi skal! Illersuinerminni tassa eqqaavaa siullermik siuarfiginerulaassallugit arsamik ingerlatsisoq aggeraangat siuarfiginerullugu utiinnarnatik, taavalu saassussinermi massakkut takussavarput målmand anisillugu saassussisoq ataaseq ataatsimik ilallugit stregimiittut marlunngorlugit misilinniarpaat iluaqutigisinnaassanerlugu. Taamatut ataatsimik amerlanerullutik saassussiniarnermi. Kisianni taanna kinguneqarsinnaavoq aamma SAK målmandeqanngimmat sukkasuumik siumut saassussinnguni målip akikitsunik pissarsisinnaaneq. Soorlu massakkut periarfissanngorpoq. Kisianni aamma imaassinnaavoq qisuariarnerusoq, qisuariajaarpallaartut sakkortuallaamik, imaappoq unamminerup aallartinneraniilli ataatsimik siuaqqajualaariarlutik angutilaartarlutik, kisianni massakkut kinguarnertik annertungaatsiartumik imaattorpaat allannguiffigivaat kinguneqarnerloqqissinnaasumik. Taamaammat una massakkut iluatsippallaanngitsoq suli iluatsinngerunissaanut periarfissikkaanni, taava tassami angusassaralugu immaqa angunngitsoorneqassapput. Kisianni maluginiarpara aamma Gustav taamatut unitsinniarneqarnermini immaqa iluatsikkaat SAK-kormiut. Taamatut tulleriinnarmik isertitsereermat unitsinniaramikku soorluuna unikaallatsikkaat. Suu, team timeout-ermi eqqartukkatik iluatsippaat siuarfigalugu unitsinnissaa. SAK-mi målmandiusoq Nicky Davidsen assiillualaarpoq. Unammineq una pissanganarnini atuutiinnassaguniuk tassa assersuisut suli aalassarinnermut massakkut malugisinnaasagut tassa uninngasorujussuupput, taannalu atorluarsinnaagunikku Sisimiormiut taanna iluatsilluarsinnaavaat. Aqqallavillugu Finn Lynge Frederiksenip tassa isertippaa. SAK-kormiut qulaajartillugit. Taakani aamma suli sakkortunerusinnaagaluarpoq assersuinera imatut ingerlaannaq iperaramiuk ingerlatiinnarlugulu. Taanna målmandiminnguatsiarpoq isorpiaaninngaanniit. Suu, kisianni aamma forsvarimi 100 procenterfigineqannginnami atorluarpaa Finn. Utak isertitseraluarpoq uniorlugili, kisianni aamma takanna Nicky Davidsenip målmandi isinnginnerani isertitseraluarpaa uniorlugilli. Iluatsinnginnamikku taamatut amerlanerunertik saassussinermi unitsikkallaannarpaat Thorkild Jensenip tassa. Uniorlualaarlugit. Suu. Gustav. Henrik Kreutzmann, tarnerup killinganiittoq tunillualaavippaa. Tassa tunngaviatigut iliuuserisinnaasaat nalunngikkuniuk siuarfigisittarluni tassa tunuata tungaanut tunniullugu massakkut soorlu innerumi tunniussinermisut. Taakkua malugiarnerusimagunikkit tassa atugassaat. Suu, arlaliullutik Kuutak siuarfigisaramik tunua inissaqartarami. Hans Lennert, sinaaniit. Torrallagullu isertippaa, SAK-kormiut aqqanilaartillugit. Nuuk quliiluareqasoq. Minutsit 25 ingerlareerput. Kuutap ulorianarfiginerusarpaa bakkimut saamerlermut inissikkaangami. Taamaammat uani immaqa Ivik Saakorup arsaq ingerlatinnerusuuniuk ingerlaannaq måleriartornerani ulorianarnerunissartik angunerusinnaagaluarpaat. Tassami periarfissaq annertunerusoq ujartoraanni taava utaqqikatajaanertik arlaatigut aqussinnaasariaqaramikku imaappoq imaassinnaavoq tunniukkuniuk uteqqippallu periarfissanik annertusisimasoq taannalu utaqqisinnaanngikkunikku taava måleriajaarpallaarnermik kinguneqarlutik, kinguaraluttuinnartussaapput kisianni suli malinnaapput målimillu ataasiinnarmik kinguaqqallutik. Annertugilaaraluarpara aatsaannguaq taanna målmandi anisittarlugu periusia kisianni taama nikisitsivallaanngilaq. Tassuulu sukkassusia takugaluarparput. Suu. Iluatsinngiinnarpaagut. Ingerlaannaq qaangeraluarpaa sukkaninnaq atorluarlugu. Erik Saakov isertitseraluarpoq, Nikki Davidsenilli arsaq piareersimaffigilluaramiuk asserlualaavippaa. SAK-kormiuni inuuteq Silassen Dahl isertitseraluarpoq målillu qulaallugit. Minutsit pingasut immikkoortoq siullermi uminnassaq sioqqullugu amigaataapput. Kuutak immaqa ulorianarnerpaaffimminut inississimavoq bakkimut saamerlermut. Torluarsinnaassaneraa takussavarput. Knud Ostermann Sørensen. Unammisut naligiiseqqilerlugit isertitsivoq. Tamarmik aqqanileqaarput, minutsit marluk sinnilaannguarlugit immikkoortumi siullermi amigaataapput. Soorlu unamminermi apeqqutaasorujussuaq inuit ataasiakkaat namminneq iliuusiat apeqqutaallutik målertarnerit imatut imminut sanaatinngikkaluarlutik, imminut piareersaatinngikkaluarlutik ataasiakkaat namminneq iliuusiminni målertarnerat aalajangiisuussasoq. 3 meter. Gert Johansen, ilummut appakaanniarsarisoq. Aattarneqarmat. Minutsi ataaseq arfarlu. Uminnissaq sioqqullugu amigaataavoq. SAK-kormiut saassussipput. Nuummiut imminnut ungasilaaramik SAK-kormiut atorluarsinnaavaat. Mand mod mand inissanik ulikkaarami. Tassami ikioqatigiinnera killeqartillugu kisianni aamma taamaalissagunik tuniorannerusariaqarput arsaq sulisilaarlugu arpareerlutik iseriarlutik. Massakkut soorlu nammineerluni arsaq natermut tutsittarlugulu iserniarsarerusaruni iluatsinnavianngilaat. Immaqa arnartamis arsaq sulitinnerullugu pulasaqattaarlutik anillaqqittarlutik pisuunik. Nuummiut assersuisui imminnut avissaarnerutissinnaagaluarpaat. Sekundit 30. Sinnerupput. Gustav Ostermann Egede. Nutsiaq Bjerre. Agnete. Sekundit pingasut. Ja, taapput. Kuutaap inissilluarlugu pissinnaniluunniit teqeqquanut. Kikkulluunniit illersoraluaraanni kusagiinnagassaaq. Taamaappoq. Toqqassangaaramiuk. Saa, aana arriillisinnaaq takusinnaavarput. Arsarinngikkaluarpoq. Saa. Teqeqqoqqeqqissaanut inissiinnarpaa. Soorlu ajornanngippasittoq. Taamaappoq. Tassa Nuummiut aqqaneq-marloqarput, SAK-miut aqqanilaartut, minutsit qulit mumikkallalaarlutik maanngaanniit unammineq aallarteqqaarpat aallakaatitsinerput nangeqqissavarput. Aallakaatitaq Grønlandsbankimiit Air Greenlandimiillu aningaasalerneqarpoq.